Assalamu alaikum. Aijja September 28 tarík 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Mog bagi ókkole Bangladecór mazé yaba tablet ókkol sura salani goríballa bot loiyóre anédde cómor mazé Bormar militeri doriyattú dóijje de híyan zana giyé. Dóijje de yaba tablet óilde 14,78,000. Bormar tiyar kimot óilde 2.2 biliyon asé. Yaba tablet hín September 23 taríkor din raitor thaimot doriyattú anédde héçe Kepru cóoror fosímttu doriyattú dóijje buli hoiyé. E bodor fúare aró sairjon asámi dóijje de híyan Bormar sorkaror torfóttu zahér goijjé. Mog bagi ókkole yaba tabletor sura salani ókkol Bangladecór mazé foósai besakina gorí hítara inkolabor mazé hóros goré. Mog bagi ókkole yaba tablet ókkol Bangladecór mazé foósade 2000 sal dóri aziya 24 bosór foijjonto lagatar yaba tablet ókkol Bangladecór mazé góli aiyér. Ziyánor zoriya Bangladecór sodori ódde decóitta ókkolor uore hóti foóser. E Mog bagi ókkolor yaba tabletor sura salani ókkol yar 20 bosór age lóti Mog loiyóre mili Teknafot asé de bout neta ókkoleyó golail de asé. Ziyánor duara Mog ókkol ehón cokticali óiyore Arkan raijjot asé de Rohingya ókkolor uore durdoca saladde. Bormar bútore soledde adamabazittu basibálla Rohingya rifuzi ókkol Bangladecót aileyó tará e foijjonto modot no fa. Hétolla buli mododor zorurot óiye buli HRW ttu hoiyé. Yíantu militeri ódde Mog bagir mazé larái solonor duara 18,000 háñsaháñsi Rohingya Bangladecór mazé abaró noya gorí foóñiccé goi. Héçe bútottu házar házar Rohingya ókkolore border guard ókkole dóriyore Bormar mazé wafes foóñsai diyé de buli HRW ttu zahér goijjé. Manúic ókkol dóri foóñsai dedde hín uoror order mutabek buliyó Bangladecór BGB r adikari ókkole hoiyé. Ehón Bangladecót aiyédde noya gorí Rohingya ókkolore decót gólibar ejazot dibálla ar hítarare hefazot ódde modot dibálla zoruri buliyó HRW r Eciyar babote dairektore hoiyé. Ehón aiccé de manúic hínottú elac hána ókkolor nehayot zoruri. Boinni aiccé de manúic hínoreyó bola gori wafes foóñsai dibo de híyan sinta zahér goijjé. Aiccé de Rohingya ókkolore tuwai lis ókkol gorí zaibálla UNHCR or torfóttuyó muúmikká zon sá buliyó HRW hoiyóre aiccé. Arkanot asé de Rohingya ókkolore thal thal kotol gorá, oinot furai diya, ainor baire manúic ókkol ekkattha gorá, endilla ham ókkol gorér buli hoiyé. E foijjonto Rohingya musolman ókkol 6 lakor uore asé de híno koum forok goré de sistemor tole asé de híyan ódde Rohingya zati ókkol begor betor óiye de doriya faraiya beccot bud dhufi moredde, yíanor baboteyó hoiyóre aiccé. Yíanor ain mutabek manúic ókkol hótarat foijjé de híntu dai ailé hítarare wafes no donnán asé de hísabe Bangladecóttuyó ain híbare mani zonnán zoruri buliyó HRW r torfóttu hoiyóre aiccé.